Сывлӑх сунатӑп, эфирта Республика, ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри чи маттур 25 хӗрарӑма паян Раҫҫей, Чӑваш Ен патшалӑх наградӑсемпе чысларӗҫ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӑн патшалӑх службин автоинспекторӗсем автопикесене чечек парнелерӗҫ. Канмалли кунсенче Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче ҫӗнӗ спектакль «Ятсӑр ҫӑлтӑр». Шупашкарта хальччен ун пек хӑйне евӗрлӗ ӗҫ пулман теҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗчченех арҫынсем хӗрарӑмсене саламлама пуҫлаҫҫӗ. Чечексем, парнесем парса савӑнтараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӑваш Енри чи маттур 25 хӗрарӑма патшалӑх наградӑсемпе чысларӗ. Ытарайми хаклӑ хӗрарӑмсем, сире пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен уявӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатӑп. Правительство ҫуртӗнче пухӑннисен сӑнӗсем йӑл кулӑпа ҫиҫеҫҫӗ. Пуш уйӑхӗ умӗн вӗсем республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗҫ. Вӗсене Раҫҫей, Чӑваш Ен патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫе ҫакӑн пек хак парса чысланӑшӑн тайма пуҫ сире. Ачасене юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслашма, ӑсталӑха туптама Агриппина Иванова пулӑшать. Вӑл та паян Раҫҫей патшалӑх наградӑсене илнисен йышӗнче. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Агриппина Иванова мӗн пӗчӗкренпех юрлама юратнӑ. Ӑсталӑха туптама вара ӑна музыка училищин педагогӗ Станислав Кондратьев пулӑшнӑ. Агриппина Изосимовнӑна хӑйӗн иккӗмӗш ашшӗ вырӑнне хурать. Ачаранпах ӗҫпе пиҫӗхнӗскер ӗҫе тӗплӗ тума хӑнӑхнӑ. Паянхи кун та вӑл пурин умӗнче те хисепре. Эпӗ ҫемьере чи асли пулнӑ майӑн хам хыҫҫӑнхи пилӗккӗмӗшне те, пилӗк ачине те ман хыҫҫӑн йӑмӑксем, шӑллӑмсем пур, пурне те пӑхма тивнӗ манӑн. Вӑл вӑхӑтра пирӗн аттепе анне аякка таҫта е вутӑ хатӗрлеме каяҫҫӗ, е утӑ хатӗрлеме каяҫҫӗ. Хӑш чухне эрнипех килте ҫук. Эп пӗчӗк кӑна, эп ҫавӑнпа та ӗҫлеме пӗчӗкренех хӑнӑхнӑ. Шкула кайман эпӗ ӗне сунӑ, кӑмака хутнӑ. Шутлатӑп, мӗнле хӑраман-ши аттепе анне мана, пӗчӗк ачана, вӗт ҫутӑ та пулман, Ильич лампийӗ те пулман ун чухне. Вот кӑмака чӗртнӗ, хӑвӑлтан чӗртнӗ вӗт, мӗнле хӑраман, пушар яма та пултарнӑ вӗт. Мӗн таран ҫав тери вот, видимо, пӗчӗкренех ҫапла мӗнле каламалла. Ӗҫе тӗплӗ тума тӑрӑшнӑ, мана шаннӑ, эпӗ хама шаннӑ ҫынсене нихҫан та вот мӗнле каламалла, шанчӑкран тухман мӗн пӗчӗкренех. Агриппина Изосимовна вӗрентекен ӗҫӗнче 30 ҫул ытла вӑй хурать. Унӑн ҫӗре яхӑн вӗренекенӗ Раҫҫейри тӗрлӗ театрта юрлаҫҫӗ. Ҫак ҫамрӑк каччӑна Максима та Шупашкарти оперӑпа балет театрне юрлама йышӑннӑ. Вӑл чи лайӑх педагог класне лекме пултарнӑшӑн чунтан савӑнать. Сопрано, бас, баритон, тенор. Агриппина Иванова тӗрлӗ сасӑсемпе ӗҫлет. Илемлӗ юрлама пӗлни вара Турӑ панӑ пултарулӑх тет. Юрлаканӑн вот сасӑ тухма пулӑшакан пайсене пӗлмелле вӗсен. Пыр уҫӑ пулмалла, хӗсӗк пулмалла мар. Сывлама тӗрӗс вӗрентмелле. Пӗтӗмпех килет мӗнле, ӑҫта сывланинчен. Ҫавӑнтан питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа учителӗн вӗренекен вӗренекене питӗ тимлӗн сӑнамалла. Ӑҫта сывлать вӑл, мӗнле сывлать вӑл, хӗсет-и вӑл сывлӑшне, сывлӑш илсессӗн, хӗсмеҫ-и или пулӑшса пырать сас, сас янраса тухма. Сасӑ вӗт ӑшра юлмалла мар, он сразу тӳпене ҫӗкленмелле. Ӑшран сразу тӳпене ҫӗкленмелле. Ӑна ӗнтӗ вӑл ҫав янравлӑ вырӑсла резонанс теҫҫӗ. Вот пӗтӗм хальхи ак калаҫнӑ майӑн сӑмахӗ хӑех илсе ҫитерчӗ вӑрттӑнлӑх патне. Вӑрттӑнлӑх веҫех ҫав резонанс сӑмахра. Вот вырӑсла каласан резонансная техника пенӗ. Янравлӑ юрлама вӗрентесси вӑл сам чи пахи. Агриппина Изосимовнӑн пушӑ вӑхӑт сахал пулсан та спортзала ҫӳреме, канмалли кунсене мӑнукӗсемпе ирттерме тӑрӑшать. Ман теле ачасенче, ак халь ӗнтӗ хамӑн вӗренекенсем, ман учениксем вӗсем, ман ачасем, эп вӗсене уйӑраймастӑп. Хам ҫуратса кӑларнӑ, хам пӑхса ӳстернӗ ачасем пекех чӑнах та эп вӗсене хам пӑхса ӳстереп. Вӗсене вӗт ашшӗ-амӑш пӗчӗккӗ чухне алран ҫавӑтса утма вӗрентеҫҫӗ, эп те ҫавӑн пекех вӗрентеп вӗсене. Вӗт ача малтанах упаленме вӗренет. Мӗнле ҫӑмӑлӑн упаленет вӑл урайӗнче ним хӑрамасӑр ура ҫине тӑмалла. Хӑраса-хӑраса аран-аран утма вӗренеҫҫӗ. Вот ҫавӑн пекех ман вӗренекенсем те ҫавӑн пекех. Эп вӗсене ҫав амӑшсем утма вӗрентнӗ пекех юрлама вӗрентетӗп. Хӑвна чунтан килӗшекен профессие суйласа илсен санӑн пурнӑҫра пӗр кун та ӗҫлемелле пулмасть тенӗ философ Конфуций. Агриппина Ивановна ҫак сӑмахсен ҫутӑ тӗслӗхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Мария Шоклева, Сергей Рябчиков. Полици ӗҫӗнче хӗрарӑм пӗлтерӗшӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкар хула управленийӗн тӑваттӑмӗш полици пайӗнче вӑй хуракан Ирина Павлова преступниксене хирӗҫ арҫынсемпе тан кӗрешет. Ҫак сӑмахсем пушшӑн янраманнине унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ те ҫирӗплетет. Ирина Павлова уголовлӑ шыравра сакӑр ҫула яхӑн вӑй хурать. Вӑл ытларах обществӑшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑракан уголовлӑ ӗҫсене тимлет. Акӑ паян ирех пӗр кинеми пулӑшу ыйтса килнӗ. Унӑн телефонӗ ҫине сирӗн банк карттине блокировать тунӑ тесе СМС-ҫыру килнӗ. Халӗ мошенниксене тупса палӑртас тӗлӗшпе тӗпчев ӗҫӗ пырать. Ман телефон ҫине звонок пулчӗ виҫҫӗмӗш числара. Эп ҫавна кайса мӗне банкоматра блокировать тунӑ карточка тесе каларӗҫ те. А эпӗ ывӑл ача кӗтсе илтӗм те кайса укҫине снимать турӑм. Пуршӑ укҫи веҫех. И кайран кунта килсе предупредить тӑвам-ха тесе чупса килтӗм. А то кайран татах манса каяп тесе ҫав челпе килтӗм. Йышӑнчӗҫ мана лайӑх, йӗркеллӗ. А все хӑратать вӑл япала. Хаймалла ведь пенси укҫисене карточкине куҫарса параҫҫӗ. А ун пек мошенниксем татах нумай пулма пултараҫҫӗ вӗсем. Ирина Павлова йӗрке хуралне ӑнсӑртран лекмен. Вӑл мӗн пӗчӗкренех полици форми тӑхӑннӑ пикесем ҫине мӑнаҫланса пӑхнӑ. Хӑй вӗсен шутӗнче пуласса ӗмӗтленнӗ. Пакунлӑ хӗрсем ҫине ача чухнех ӑмсанса пӑхнӑ Ирина халӗ хӑй те полици формипе. Пакунӗсем ҫинче капитан ҫӑлтӑрӗ те пур. Хӗрарӑм умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе преступленисене вӑхӑтра уҫса пама тӑрӑшать. Ӗҫтешӗсемпе те пӗр чӗлхе тупма пултарать вӑл. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайне йӗрке хуралӗнче ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Преступниксене хирӗҫ арҫынсемпе тан кӗрешекен хӗрарӑма ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума чун хавалӗпе чӑтӑмлӑх парнелекенӗ вара юратнӑ мӑшӑрӗ. Ҫуркуннехи уяв ҫывхарса пынӑ май хӗрарӑмсем саламсем хӑйсен мӑшӑрӗсенчен кӑна йышӑнмаҫҫӗ. Паян тӗслӗхрен машинӑсемпе ҫӳрекен ҫут ҫанталӑк черчен пайӑн пысӑк йышне ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекторӗсем саламларӗҫ. Ҫул ҫинче руль умӗнче ларакансенчен ытларах хӗрарӑмсене чараҫҫӗ. Ҫул йӗркине пӑснӑшӑн мар, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлама. Ҫул ҫӳрев патруль ӗҫченӗсем чечек ҫыххисемпе тата машина ҫине ҫыпӑҫтармалли ятарлӑ наклейкӑсемпе савӑнтараҫҫӗ. Ачасем пылак апат-ҫимӗҫ илнӗрен кӑмӑллӑ. Ҫуркуннехи акци мӗнлерех иртнине Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов тӗрӗслерӗ. Хӑш-пӗр хӗрарӑма вӑл хӑй чечек парса саламларӗ. Шупашкар урамӗсемсӗр пуҫне патруль служби автошкулсене те кӗрсе тухрӗ. Юлашки ҫулсенче кунта вӗренекенсен шутӗнче хӗрсен шучӗ самаях ӳссе пырать. Троллейбуспа ҫӳрекен хӗрарӑмсемпе кондукторсем, урамра ҫул урлӑ каҫакансем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. Уявпа канмалли кунсенче те ҫул ҫӳрев патруль служби пур хӗрарӑма та саламласа савӑнтарӗ. Юрату сассисем янрарӗҫ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне халалланӑ ҫак мероприятие. Тухтӑр, вӗрентекен, культура ӗҫченӗ, воспитатель, промышленноҫра вӑй хуракан кашни профессие асӑнса пӗтерме те ҫук. Вӗсен пысӑк йышӗ тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан 800 ытла хӗрарӑм савӑнӑҫлӑ ҫак уяв каҫне хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех унта республикӑри общество организацийӗсенче хастар ӗҫлекенсем те пурччӗ. Тивӗҫлӗ канурисем те пӗр вырӑнта ларма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене пурне те Михаил Игнатьев ырлӑх-сывлӑх, телей сунчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх енчен пулӑшу пани ҫинчен каларӗ. Хӗрарӑм-ветерансене те социаллӑ хӳтлӗхпе тивӗҫтернине, малалла та ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама сӑмах пачӗ. Амӑшӗсемпе ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме хальхи йышши технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ача сачӗсем республикӑра нумай уҫӑлни те хӗрарӑмсене ӗҫе хӑвӑртрах тухма пулӑшать. Сывлӑх тытӑмӗнче, вӗрентӳре, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхра нумай ҫул вӑй хуракансене республика Пуҫлӑхӗ чысларӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Ольга Зайцева Михаил Игнатьева хӗрарӑмсене профессире ҫитӗнӳсем тума, пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа утма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Республикӑра пурӑнакансем лӑпкӑ ҫывӑрма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре преступленисен йышӗ чакса пырать. Вӑтамран ҫак хисеп Раҫҫейре тата Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пулса иртекен айӑплӑ ӗҫсенчен самаях пӗчӗк. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсем ҫинчен право йӗркин координаци канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри чи хӑрушсӑр вырӑнсем Елчӗк тата Комсомольски районӗсем. Вӑтамран 10 000 ҫын ҫине 11 преступлени пулса иртет. Чи йышлӑ саккун йӗркине пӑсакансем вара Шупашкар хулинче тата Куславкка районӗнче пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ пӗрремӗш хут мар айӑпа кӗреҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑра пурӗ 6 000 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсен тӗлӗшӗпе 9 000 ытла саккуна пӑснӑ тӗслӗхе шута илнӗ. 75 ҫынна вӗлернӗ, 200 ҫынна йывӑр амантнӑ, 49 хут ҫынсене тапӑнса ҫаратнӑ, 301 хут пурлӑха вӑрланӑ тата ытти те. Экономикӑра пулса иртекен преступленисене хытарас тесе чылай тӑрӑшнӑ, 100 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, коррупци енӗпе 500 преступление палӑртнӑ, сиен кӳнӗшӗн айӑплӑ ҫынсене 523 миллион тенкӗ тӳлеттернӗ. Канашра хальччен уҫӑмлатман самантсене те пӑхса тухрӗҫ. Йӗркене сыхлакан программӑсемпе ӗҫлеме укҫа-тенкӗ уйӑрма чармалла мар, мӗншӗн тесен ҫынсен пурнӑҫӗпе хӑрушсӑрлӑхӗ яланах пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Кӑнтӑрти юханшывсенчен пуҫласа ҫурҫӗр таран Раҫҫейри 40 ҫӗршывран килнӗ делегат общество палатинче Арктика пирки калаҫрӗҫ. Унта виҫӗ ушкӑн каясшӑн. Общество палатин канашлӑвӗ Мускавра иртрӗ. Унта хутшӑнакансем нумай пулнӑран залра аран вырнаҫса пӗтрӗҫ. Кӗҫех ака уйӑхӗнче Ҫурҫӗр полюса самолет яма палӑртнӑ. Унта Раҫҫейри 85 регион ялавне илсе кайӗҫ. Экспедицин Барнео станцине ҫитмелле. Яваплӑ ҫак вӗҫеве халех хатӗрленме пуҫланӑ. Раҫҫейӗн ҫурҫӗр чиккинче Франц Иосиф ҫӗрӗнче ҫӗршывӑн чи пысӑк ялавне лартма хатӗрленеҫҫӗ. Унтах кашни регионӑн патшалӑх символӗ вӗлкӗшӗ. Пӗрремӗш ушкӑна 30 ҫын кӗрет. Вӗсен йышӗнче «Арктика 2015» проект йӗркелӳҫисем, Федераци Канашӗнче ӗҫлекенсем, Патшалӑх Думин депутачӗсем. Вӗсем хыҫҫӑнах ятарлӑ рейспа икӗ борт вӗҫсе каять. Унта массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем лексен телекӗпер йӗркелес шухӑш та пур вӗсен. Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гаврилов проекта хутшӑнакансемшӗн савӑнать те, пӑшӑрханать те. Йӑхташӑмӑр унта пӗрре мар пулнӑ. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхсем сиксе тухма пултарасса халех асӑрхаттарать. Ҫанталӑк та унта хӑйне евӗрлӗ. Пӑр катӑлсан ишме те тӳр килет. Унта каяс кӑмӑллисен тӗплӗ хатӗрленмелӗх вӑхӑт пур-ха. «Арктика 2015» проекта хутшӑнакансем нимрен те хӑрамаҫҫӗ. Раҫҫей ҫыннисем йывӑрлӑхсене яланах парӑнтараҫҫӗ. Пӗрлӗхре вӑй. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Республика. Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче премьера «Ятсӑр ҫӑлтӑр» спектакле ҫамрӑк режиссер Сергей Юнган лартнӑ. Екатеринбургри театр институтӗнче режиссура факультетӗнче вӗреннӗскер хӑйӗн ӗҫӗнче чылай ҫӗнӗлӗх кӑтартать. Театрта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек постановка Шупашкарта хальччен пулман. Сергей Юнганс пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни режиссер хӑйне майлӑ ӗҫлет, хӑйне килӗшекен тема шырать. Вӑл ӑна ӑнлансан куракан та хапӑлласах йышӑнать. «Ятсӑр ҫӑлтӑр» пьесӑра комеди те, лирика та, философипе драма та пур. Сергей Юнганс пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ҫӑмӑл меслетсем шырамасть, ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗсем те хӑйне евӗрлӗ. Нумаях классика пулнӑ. Ку питӗ современный, ташӑ юрӑллӑ ҫамрӑксем вылякан театр, спектакль кунта. Пӑхмалли пур кунта. Костюмсем те интереслӗ пӑхсассӑн. Декорацисене минимализм теҫҫӗ ӗнтӗ, ахаль вырӑсла каласассӑн. Анчах та ҫак декорацисенче питӗ тоже капӑрлӑх пур. Хӑйӗн смысл, то есть пур кунта хӑйӗн ҫак декорацисенче. Спектакльти хореографи сюжетпа пӗр ҫыхӑнура пырать. Оксана Ананьева Мона ятлӑ хӗре сӑнарлать. Вӑл Румынин чухӑн хулине Бухарестран килсе кӗрет. Ыттисенчен питӗ уйрӑлса тӑнипе вӗрентекен ӑна асӑрхать. Каччӑна Александр Смышляев вылять. Вӑл Монӑна юратса пӑрахать. Анчах вӗсен шӑпи ҫыхӑнмасть. Мӗншӗнне спектакльте кайса курма пултаратӑр. Постановкӑра ҫавӑн пекех Александр Шаповалова, Людмила Казимир, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Дмитрий Фадеевич, Сергей Куклин тата ыттисем выляҫҫӗ. Пирӗн Шупашкар хулинчи республикӑри ҫынсемшӗн питӗ кирлӗ спектакль. Кунта ҫӗнӗлӗх нумай. Хальччен курманни, илтменни, урӑхла кӑтартса парать режиссер кунта. Урӑх енчен кӑтартать. Ахальти пек мар, ахаль традиционный мар, урӑх енчен. Кунта хитре сӑмахсем, хитре актерсем, движенисем питӗ хитре. Кунта вӗренмелли питӗ нумай. Ҫамрӑксене те, аслӑраххисене те. Спектакль премьери пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пулать. Куракансене хапӑлласах кӗтсе илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Малалла эсир Ростелеком компанин хӑрушсӑр интернет-конкурс пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сыв пулашатӑп, канмалли кунсене лайӑх ирттерме сунатӑп, тепре тӗл пулччен. Паянхи ҫамрӑксем интернетра ларса питӗ нумай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Кашни ачан ашшӗ-амӑшӗ ҫакӑншӑн питӗ пӑшӑрханать. Шӑпӑрлансем те юлашки вӑхӑтра ун пирки шухӑшлама пуҫларӗҫ. Ростелеком йӗркеленӗ хӑрушсӑр интернет акцире ачасем шӑпах ҫак шухӑша тӗрлӗ номинацире уҫса кӑтартма пултарнӑ. Видеоролик ӳкерсе, социаллӑ плакат тата сӑвӑ ҫырса хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусем ҫинчен каласа панӑ. Атӑлҫи округӗнче 2350 ача хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳллӗ видеоконференцире чи пултаруллисене палӑртрӗҫ. Шупашкар районӗнчи Карачур шкулӗнче саккӑрмӗш класра вӗренекен Полина Семенова сӑвӑ ҫырса ҫӗнтернӗ. Тӗп шухӑша хӗр «Пластилинлӑ ула курак» мультфильма илнӗ. Эпӗ питӗ каласшӑн пултӑм, что интернетра питӗ нумай опасность, ну, сообщенисене уҫма юрамасть. Вӗсене нужно уҫма Касперскипе. Автобуссемпе. Мана пулӑшрӗҫ анне, атте, аппа и ман классный руководитель. Сӑвӑра хӗр интернетри сиенлӗхсемпе спамлӑ ҫырусемпе вируссем ҫинчен шӳтлӗ сӑмахсемпе ҫырса кӑтартнӑ. Компьютерсемпе тӗрлӗ гаджетсем ҫине Полина антивируслӑ программӑсемпе усӑ курмалли ҫинчен аса илтерет. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, хутшӑнакансен ӗҫӗсенчен чи пултаруллисене уйӑрса илме ҫӑмӑл пулман. Кӑсӑклӑ ӗҫсен авторӗсене хавхалантарма ятарлӑ парнесем те панӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫӗнтерекенсен шутне чӑваш ачисем те лекнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Александр Петров.